Kwrak salo Bagmani simi Barbaya bwkhago khoroknwi sikla bike bai khe lamriwi tongphuru Biswajit Sutradhar mungwi khoroksa bicycle chalogwi phaikhe achomsa bike bai phainai khoroknwi siklarok bicycle o thutai rima bai khorokthamno hao kwlaikha tei sago dukhu mankha. Abo hai kheno kasawi phaikha Udaipur bwkhasteni Bagmani simi Barbaya thanglaisu lamani miyani lahar patimungni koktwma. Hasteo salbrumno lahar patimungni mangpili rok chwng nugwi tongo news eba internet o khulokha hwnkhe. Yagulo amchaini lukurokni mokolo kwlaikhe logi logino phai sak derajak Biswajit Sutradhar tei Ranjit Debnath tei Rakesh Kumar Bhuiya mungwi khoroknwi bike chalokno Gumoti District Hospital o twlangwi thangkha. Udaipur amchaio din din lahar patimung bangjak wngmano twi uanalaijak amchaini lukurok. একটা অ্যাক্সিডেন্ট এসেছিল, বাগমা বারো ভাইয়া। কোন সময়? 10টা নাগাদ এসছে। ম্যাডাম, তাদের নাম জানা গেছে? তাদের নাম, একজনের নাম হচ্ছে বিশ্বজিৎ সূত্রধর, আরেকজন হচ্ছে রঞ্জিত দেবনাথ, আরেকজন হচ্ছে রাকেশ কুমার ভুইয়া, তিনজন। তিনজন। কোন জায়গাতে হয়েছে, ম্যাডাম? মানে location? Location? Location Bagma বারো ভাইয়ার পুকুর পাড়। এখন তাদের অবস্থা কি? এখন তো আমরা ট্রিটমেন্ট দিয়েছি, পরীক্ষা নিরীক্ষা, স্ক্যান করানো হয়েছে, এখন আপাতত এখানে আছে।